Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Disuru Debata do Anakna gabe pardengganan taringot tu dosanta. Hamu ale angka dongan, molo songon i dihaholongi Debata hita, ingkon dohot do hita masihaholongan sama hita. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, jala pardenggan basa. Ro di saleleng ni lelengna do asi ni roham. Mauliate ma rohanami tu Ho, ala diramoti Ho hami sian na salaon sahat ro di sadari on. Hupuji hami ma Ho, ala naung Ale Debatanami na marasi roha jala na badia, Amanami marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Manang piga hali hami ro tu jolom, huhilala hami, ringkot do asi ni roham di saluhut hami halak pardosa. Alani do umbahen na hupaserep hami dirinami sadari on di jolom. Jala huparhatopot hami, tung na jotjot do hami manimbil sian angka dalanmu na badia songon birubiru na lilu. Sai unang pabali hami sian jolom ala ni dosanami i. Ai ndang dihalomohon roham hamatean ni angka pardosa. Alai hamubaon ni roha do lomo ni roham. Asa mangolu hami. Sesa ma saluhut hagedeonnami dohot pangalaosionnami, marhitehite pangolunami na sasada i, Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Sai pahot ma asi ni roham di hami, marhitehite panandion dohot hagogoon ni Tondi Parbadia, asa tarapul situtu rohanami manjou Ho, asa pantun, tigor, jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di goarmu na badia i. Amen. Munsat pe angka dolok, jala humutal angka robean, alai anggo parasi ni rohangku na so tupa munsat sian Ho, jala padan i hadameonku do na so tupa humordit, ninna Jahowa siasi ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende ma hita. Epistel di parmingguonta sadari on tarsurat di 2 Raja-raja 18 ayat 1 dohot 1 ayat 8. 2 Raja-raja 18 ayat 1 sahat tu ayat 8. Tajaha ma marganti soring, hami ma na parjolo. Patolutaunhon dung gabe raja sian Israel si Hosea anak ni si Ela, bangkit raja sian Juda ma si Hiskia anak ni si Ahas. Jala diulahon ibana do lomo ni roha ni Jahowa, sandok songon na binahen ni si David ompuna i. Marhaposan tu Jahowa Debata ni Israel do ibana, jala sian nasa raja di Juda angka na umpudi sian ibana, ndang adong tudoshon ibana marroha, nang sian angka raja na jumolo sian ibana. Dibahen i, sai didongani Jahowa do ibana, manang tu dia pe ibana mangalangka, sai na manjadi do i. Laos mamulik ibana huhut sian raja di Assur, ndang be mangunduk tusi. I ma sahatna, martua do halak na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta saporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so tudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i. I ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaor na bernit di panguhuman ni si Pilatus. Na mate tarpajar do Ibana di hau pinarsilang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so tudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Tingting. Tabege ma tingting HKBP Tamarunang di Minggunta sadari on, tanggal 31 Oktober 2021. Angka Romawi pertama na marragam. Sada, goar ni Minggunta sadari on i ma Minggu 22 dung Trinitatis. Topik Minggu, Barita na Uli na Paimbaruhon atau Injil yang Memperbaharui. Paduahon, parmingguonta di Minggu 7 November 2021. Parmingguon di hurianta di Minggu 7 November 2021 na naeng ro, patupaonta ma i di gareja, masuk pukul 9.00 WITA, jala marbahasa Indonesia. Pinangido ma tu ruas ni hurianta na marsangkap ro marminggu, asa taihuti ma protokol kesehatan. Na patoluhon, pesta ulang taon na pa-12-hon dohot pesta gotilon HKBP Tamarunang. Dipatupa hurianta do pesta ulang taon na 12-hon dohot pesta gotilon HKBP Tamarunang di ari Minggu tanggal 14 November 2021 na naeng ro. Masuk parmingguon pukul 9.00 WITA di gareja on. Simpul acara kebaktian, dipatupa do acara ulang taon, makan bersama, dohot manortor pasahathon tumpak wilayah, asa ria ma hita mandohotisa. Na paopathon, papungu pelean tu jolo. A. Sadari on papungu pelean tu jolo do hita, bahen tumpakta laho mandukung ulaon pesta huria. B. Di Minggu, 7 November 2021, papungu pelean tu jolo do hita, bahen tumpakta tu HKBP Distrik 17 IBT. Na palimahon, partukaran parjamita. Domu tu ulaon PGUW Sulsel Barat, di partukaran parjamita di Minggu sadari on, na marjamita i ma Inang Pendeta Yuliana Abadi Samperura, S.Th., Pendeta Gereja Toraja, Jemaat Silo, Campagaya, Klasis Makassar Tengah. Uluan ni hurianta marjamita di Gereja Toraja, Jemaat Sudiang. Gereja mengucapkan terima kasih atas pelayanannya. Na paonomhon, perlombaan kegiatan pesta gereja. Domu tu ulaon ni hurianta dipatupa do: A. Perlombaan cerdas cermat Alkitab tu kategorial remaja dohot naposo bulung di wilayah 1, wilayah 2, dohot wilayah 3, di ari Sabtu, 6 November 2021, pukul 16.00 WITA di gareja on. Asa sude ma remaja, naposo bulung ni hurianta mandohoti ulaon i. B. Perlombaan vokal solo dan fashion show tu kategorial sikola minggu di ari Minggu, 7 November 2021, pukul 16.00 WITA di gareja on. Pinangido ma haradeon ni angka natoras ni sikola minggu, asa mangajari angka ianakhonna tu perlombaan i, asa sude ma sikola minggu ni hurianta mandohoti ulaon i. Papituhon, PA remaja naposo bulung. Dipatupa hurianta do PA remaja naposo bulung di ari Sabtu tanggal 6 November 2021, masuk pukul 19.00 WITA di gareja on. Asa ro ma sude remaja naposo bulung ni hurianta tu ulaon i. Na paualuhon, patupahon rencana program kerja dohot anggaran taon 2022. Pinabotohon ma tu sude ketua dewan koinonia, marturia, dohot diakonia, rap sude angka pengurus seksi, kategorial dohot angka anggota, asa dipatupa be ma rencana program kerja dohot anggaran taon 2022. Domu tusi angka on ma jadwal ni parrapoton i. A. Dewan koinonia dohot sude pengurus kategorial lansia, kategorial ama, kategorial ina, kategorial naposo bulung, kategorial remaja, dohot kategorial sikola minggu, marrapot ma sadari on dung simpul parmingguon on. B. Dewan marturia dohot sude pengurus seksi sending, seksi musik, dohot seksi multimedia, marrapot ma di ari Minggu, 7 November 2021 na naeng ro, simpul parmingguan. C. Dewan diakoni dohot sude pengurus seksi kesehatan, seksi pendidikan, seksi kemasyarakatan, dohot seksi diakonia sosial, marrapot di ari Minggu, tanggal 21 November 2021 na naeng ro, simpul parmingguan. Na pasiahon, mamesan buku HKBP. Pinabotohon tu sude ruas ni hurianta, na marsangkap manuhor buku sian percetakan HKBP, buku Almanak 2022, dohot buku Renungan Harian HKBP, boi ma tapesan tu sintua wilayahta be. Na pasampuluhon, pesan manang tona rapat panitia HKBP. Pesan Rapat Pendeta HKBP 2021. Kepada yang terhormat seluruh warga Huria Kristen Batak Protestan melalui pendeta resort di tempat. Anugerah Tuhan kita Yesus Kristus, kasih setia Allah Bapa, dan persekutuan Roh Kudus menyertai kamu sekalian. Amin. Kita bersyukur kepada Tuhan karena kasih karunia-Nya menyertai dan memberkati umat-Nya di seluruh arah pelayanan dan memberkati pelayan-Nya yang mengikuti rapat pendeta HKBP yang dilaksanakan pada tanggal 25 sampai dengan 28 Oktober 2021. Rapat pendeta tahun 2021 ini menjadi suatu catatan sejarah penting karena dilaksanakan secara semi virtual di Seminarium Sipoholon dan di 16 titik kumpul lainnya yang belum berakhirnya pandemi COVID-19. Rapat pendeta dilaksanakan dalam terang tema, "Sungguh Tuhan itu keselamatanku, kekuatanku, dan mazmurku. Aku percaya tanpa gemetar." Terdapat dalam Yesaya 12 ayat 2, dengan subtema Pendeta HKBP bersama bergantung pada Tuhan dan saling membantu pada masa COVID-19. Diikuti sebanyak 1.709 orang dari 1.919 pendeta HKBP yang melayani di jemaat, resort, distrik, lembaga, dan pendeta di luar negeri, serta yang sedang studi lanjut, yang dipimpin oleh Ketua Rapat Pendeta HKBP, Pendeta Robinson Butarbutar. Rapat Pendeta HKBP berjalan dengan baik, mulai dari awal hingga akhir, dengan suasana persaudaraan, kasih, dan kesehatian. Rapat diawali dengan ibadah dan perjamuan kudus untuk mengantar peserta dengan sungguh-sungguh menggumuli seluruh materi rapat dalam penyerahan diri dan ketaatan kepada Tuhan. Benar bahwa kerinduan perjumpaan secara tatap muka tidak dapat diwujudkan sebagaimana biasanya pada rapat pendeta ini, yang diharapkan sebagai wadah untuk saling berbagi pergumulan dan mendoakan serta saling menopang atas pergumulan yang dialami, oleh karena rapat dilaksanakan di tempat yang berbeda-beda. Rapat Pendeta HKBP 2021 menghasilkan tujuh pesan penting bagi seluruh warga HKBP. Pertama, melalui tema dan subtema, para pendeta HKBP dibekali untuk melayani warga jemaat dalam perubahan zaman. Para pendeta HKBP harus percaya bahwa Allah Tritunggal mampu membawa umat-Nya keluar dari pergumulan yang tengah melanda dunia. Kita meyakini bahwa hanya Allah itu keselamatan, kekuatan, dan mazmur, sehingga kita tidak akan gemetar. Dialah harapan dan tempat kita berlindung, terlebih di masa pandemi COVID-19. Pendeta HKBP berkeyakinan dalam memelihara dan membimbing warga HKBP supaya tidak bersandar kepada kekuatan dunia ini. Bahkan sebaliknya, harus semakin berpegang teguh kepada Allah untuk menaati dan melakukan seluruh kehendak-Nya. Demikian halnya dalam menghadapi transformasi teknologi dan potensi perubahan multidimensional dan era digitalisasi, internetisasi yang merupakan berkat dalam upaya meningkatkan kehidupan ke arah yang lebih baik. Kedua, Rapat Pendeta HKBP bersungguh-sungguh melalui Komisi Teologi menggumuli pandemi COVID-19 yang melanda seluruh umat manusia di seluruh dunia, bahwa, satu, umat Tuhan harus bergantung dan menyerahkan diri hanya kepada Tuhan sebagai gereja yang dibangun di tengah dunia. Dua, gereja harus menerus menjaga kemurnian dan semakin bertumbuh sekalipun menghadapi pandemi. Sungguh-sungguh mengupayakan dan memelihara kehidupan yang adalah pemberian Allah agar menjadi kesembuhan dan keselamatan bagi semua. Tiga, Allah menganugerahi kita kemampuan dan pengetahuan dan teknologi untuk menghadapi pandemi, untuk menghadirkan kesembuhan dan persekutuan melalui digital virtual. Kita menyambut baik sebagian dari kemajuan ini untuk membantu kita menjaga kesehatan serta memperluas persekutuan di gereja-Nya. Para pendeta juga sungguh menggumuli hal-hal yang dapat meningkatkan pelayanan gerejanya dari tingkat jemaat sampai tingkat pusat, yaitu pernyataan iman di tengah pandemi dan revolusi industri 4.0, agenda HKBP dalam pelayanan tertentu, petunjuk pelaksanaan, ruhut parmahanion dohot pamisangon, RPP HKBP untuk memenuhi panggilan Allah di dunia. Ketiga, para pendeta HKBP menggumuli kerusakan lingkungan hidup yang masih terjadi dan mengakibatkan penderitaan bagi manusia, hewan, dan tumbuhan. Berlandaskan konvensi HKBP, kita menyerukan agar gereja, pemerintah, dan pengusaha bekerja sama menjaga kelestarian lingkungan hidup. Keempat, kita bersyukur atas kerja bersama seluruh warga jemaat dan pelayan HKBP untuk memenuhi tanggung jawabnya terhadap dana pensiun HKBP dengan berbagai cara seperti pengumpulan dana, gerakan 1.000 rupiah per hari, dan lain-lain, sehingga HKBP dapat membayar utang ke dana pensiun sebesar 97.280 juta dari Januari sampai dengan Oktober 2021. Dan kita berharap dapat mengumpulkan 47.515.074.429 rupiah pada Desember 2021 hingga bulan Januari 2022. Dengan demikian, dana pensiun HKBP sudah bisa pindah dari program pensiun manfaat pasti atau PPMP ke program pensiun iuran pasti atau PPIP yang diurus Dana Pensiun Lembaga Keuangan atau DPLK, dengan harapan kita lepas dari masalah dana pensiun yang telah terjadi dalam waktu yang sangat lama. Kelima, peserta rapat bersungguh-sungguh mengoptimalkan pelayanan di gereja dengan mengupayakan sentralisasi keuangan HKBP yang akan mengatasi persoalan mutasi, dan kita harapkan dapat terlaksana pada tahun 2022. Pengkajian yang mendalam telah dimulai oleh tim kaji sebelum kajian ini disampaikan kepada seluruh warga jemaat dan pelayan di seluruh gereja HKBP. Untuk mensukseskan rencana baik ini, maka perlu terlebih dahulu diperoleh berbagai data, termasuk perbelanjaan pelayan penuh waktu, termasuk perbelanjaan pelayan penuh waktu dari semua gereja HKBP. Keenam, rasa persaudaraan para pendeta HKBP semakin baik dengan Tumpak Liat Pandita atau TLP dan Dana Solidaritas Pendeta atau DSP sebagai upaya saling membantu, terutama para pendeta yang menghadapi kesulitan dan pergumulan dalam pelayanan di gereja dan masyarakat. Ketujuh, melalui rapat tersebut telah terpilih Ketua Rapat Pendeta atau KRP HKBP periode 2021 sampai 2025, yaitu Pendeta Maulinus Siregar, S.Th. Mari kita mendoakan dan mendukungnya untuk melakukan tugas sebagai KRP agar pelayanan para pendeta HKBP semakin baik. Demikianlah pesan rapat pendeta HKBP 2021 ini kami sampaikan kepada seluruh warga jemaat HKBP. Kiranya Tuhan menguatkan dan menopang umat-Nya untuk melakukan kehendak-Nya bagi kemuliaan nama-Nya dan menjadi berkat bagi dunia. Kita mempercayai bahwa Allah akan melepaskan gereja-Nya dan memampukan umat-Nya menghadapi semua tantangan di setiap masa. Seminarium Sipoholon, 28 Oktober 2021, atas nama seluruh pendeta HKBP, Ephorus HKBP, Pendeta Doktor Robinson Butarbutar. 11, latihan koor gabungan amah ina. Dipatupa hurianta do latihan koor gabungan amah ina dung sidung parmingguon on. Pinangido ma tu sude ama ina ni hurianta mandohoti ulaon i. 12, menjaga kebersihan gereja. Dihimbau kepada semua jemaat agar kita turut serta menjaga kebersihan di dalam gereja dengan membuang sampah masing-masing ke tempat sampah yang telah disediakan. 13, ruas na marsahit. Parhalado dohot sude ruas ni hurianta HKBP Tamarunang manangiangkon ruas na marsahit di jabu manang di rumah sakit. Sai Tuhanta ma na mangalehon hamalumon dohot hahipason. Molo adong sian ruas ni hurianta na marsahit di jabu manang di rumah sakit, asa dipaboa tu parhalado manang tu pandita. Ruas na marsahit. Sada, Iin boru Sianipar, dirawat di rumah, sian wilayah tolu. Dua, Amang M.U. Hutagalung, dirawat di rumah, sian wilayah tolu. Na patoluhon, Amang Resa W. Silalahi, S.Pd., M.M., dirawat di rumah, sian wilayah tolu. 14, ruas na marulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang pasahathon selamat ulang tahun tu ruas ni hurianta na marulang tahun, sian tanggal 25 sahat tu 31 Oktober. Sai Tuhanta ma na mangalehon pasupasu dohot ganjang ni umur, suang songon i nang hahipason. Ruas na marulang tahun. Sada, Putri Rahayu boru Silaban, anak sekolah minggu, tanggal 25 Oktober, sian wilayah sada. Na paduahon, Inang Rini Jubeldi boru Hutahaean, tanggal 25 Oktober, sian wilayah dua. Tolu, L. Pasaribu, tanggal 29 Oktober, sian wilayah dua. Opat, Alberto Alantius Nababan, ruas naposo, tanggal 30 Oktober, sian wilayah sada. Lima, Elvira Kondoi boru Simarmata, 30 Oktober, sian wilayah tolu. Onom, Airin boru Pasaribu, anak sekolah minggu, tanggal 31 Oktober, sian wilayah sada. Poda 3 ayat 16, di tanganna siamun do ganjang ni umur, jala di hambirangna do hamoraon dohot hamuliaon. 15, ulang tahun pardongan saripeon. Parhalado dohot sude ruas ni huria HKBP Tamarunang pasahathon selamat ulang tahun pardongan saripeon tu ruas na merayakan tanggal 25 sahat tu 31 Oktober. Ruas na merayakan, parjolo, keluarga T. Simanjuntak, S.E., dohot Inang Dokter Yuliana Sri Widi Hastuti boru Hutabarat, S.P., P.A., tanggal 26 Oktober, sian wilayah tolu. Na paduahon, keluarga K. Manurung, S.E., Inang Doktoranda Relinta boru Napitu, tanggal 27 Oktober, sian wilayah tolu. Na patoluhon, Amang Agus Wasinton Sitorus, S.T., Inang Juliana boru Sihombing SS, tanggal 29 Oktober, wilayah 1. Opat, keluarga Patar Perdana Hart Panjaitan, Inang Arista boru Simbolon, tanggal 31 Oktober, sian wilayah 2. Sai Tuhanta ma na sai tongtong mangalehon pasupasu tu keluarga nasida. 16, ruas na ro tu parmingguan. Parjolo, di kebaktian Minggu tanggal 24 Oktober 2021 di Gereja HKBP Tamarunang, marjumlah 124 halak. Angka Romawi 2, parhepengon. Parhepengon ni hurianta, boi ma tabereng di tingting parhepengon na adong di hita be. Songon i ma tingting ni hurianta di bagasan minggu on, tatangiangkon ma asa gabe pasupasu dohot las ni roha di hita, tarlumobi gabe hamuliaon ni goar ni Tuhanta. Amen. Tapasahat peleanta tu Tuhan, i ma pelean 1A, 1B, dohot na paduahon. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 750, ayat 1 dohot udutna. Umat Tuhan, kita akan membaca, mendengarkan, dan merenungkan sabda Tuhan. Namun sebelum itu, mari kita persiapkan hati kita dan kita berdoa. Kita berdoa. Dipermuliakanlah nama-Mu, ya Tuhan, ya Allah kami. Allah yang menciptakan dunia ini dengan segala isinya dan menciptakan kami manusia. Allah yang setia memeliharakan kehidupan anak-anak-Mu. Itulah yang kami imani bersama, bahwa dalam seluruh langkah kehidupan kami sebagai anak-anak yang senantiasa beriman kepada-Mu, Tuhan tidak pernah meninggalkan kami. Kami bersyukur, Tuhan, atas perbuatan baik Allah, atas hikmat dan tuntunan serta kekuatan-Mu, sehingga kami boleh mengangkat segala juang, karya, dan karsa kami selama sepekan yang telah kami lalui, dan mengawali akan pekan yang baru ini dengan kerinduan yang penuh, ya Allah. Kami datang di bait-Mu yang kudus untuk memohon akan hikmat Allah senantiasa bersama-sama dengan kami, agar seluruh kehidupan kami senantiasa menjadi berkat bagi siapa pun yang Tuhan perjumpakan dengan kami. Kami akan membaca dan mendengarkan serta merenungkan sabda-Mu. Kami percaya, Tuhan, bahwa ketika kami membuka hati kami dalam kerendahan dan ketulusan hati untuk mau diajar, dibimbing oleh Engkau sendiri melalui firman-Mu, Engkau yang akan memampukan kami untuk senantiasa menjadi pemberita-pemberita Injil yang setia dalam kehidupan kami. Inilah kami, Tuhan, yang datang berdoa kepada-Mu, bermohon kepada-Mu, di dalam nama Tuhan kami, Yesus Kristus, Juru Selamat kami, Firman yang hidup, kami berdoa. Amin. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang kekasih dalam Tuhan, bacaan kita pada persekutuan pagi ini terambil dari surat Roma pasal 1 ayat 16 sampai dengan ayat yang ke-17. Roma pasal 1 ayat 16 sampai dengan ayat yang ke-17, demikianlah firman Tuhan. Injil itu mempunyai keyakinan yang kokoh dalam Injil, karena Injil adalah kekuatan Allah yang menyelamatkan setiap orang yang percaya. Pertama-tama orang Yahudi, tetapi juga orang Yunani. Sebab di dalamnya nyata kebenaran Allah yang bertolak dari iman dan memimpin kepada iman. Seperti ada tertulis, "Orang benar akan hidup oleh iman." Demikianlah sabda Tuhan bagi kita sekalian. Amin. Horas. Ya, ini pertama kali saya memimpin ibadah di HKBP. Ya, awalnya ketika saya dihubungi oleh Pak Pendeta Ucok, Pak Pendeta katakan, "Ibu melayani di HKBP Tamarunang. Tapi Ibu ibadahnya pakai bahasa